Hæ, ég er búin að taka stóra ákvörðun að taka þátt í undankeppni Eurovision í ár. Ég er búin að fá slatta fyrirspurnum og ég ákvað bara að slá til og ég ætla að reyna að vinna fyrir Íslands hönd í Svíþjóð á næsta ári. Djók, ég var að ljúga. Frekar óréttlátt að leta ljúga sér. En það er annað sem er líka mjög óréttlátt, það að 59 miljónir barna allan heim fá ekki að ganga í grunnskóla. Þú getur verið með að breyta þessu með því að skráði sem heimsforeldri UNICEF. Skráði strax í dag.